Nunga hun tanga wifi sum be a. Pan tai, pan tai, pan tai. Nen bo. Sin nang guitar nong tum dia. Hello, hello. Jam maw. Ci leng la kua mai. Tu ngai ngai nei pai bo ya. Cin. Ya, anu ngading. Hello. Na pai le, na phone ai. Ya. Bang na di. Hello, Kinchana, Kinchana, ding, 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 ding. Ya, anu ngai e. La sa ding, la sa ding. La sa ding, la sa ding. Dam maw Zomi, ne khin maw. Lai buai, lai buai. Cimpi nan ne khin maw ci. Lai buai kisam ya. Ei, ti bu la, ma ei ti bu, ma ei ti lo di ma life plan ni wa. Minggalaba Gigi, minggalaba David. David, teta. Bang la sa ding, aw, ka lawmnu Gigi. La. Cimphawng la sa ding. Cimphawng la sa ding. Cinung neih phei lai pen nong lo tuak lo. Ok, off maw, off lo. Kigim pek mai tu sun na sepna. Ya, a nung a ngom ziau ya. Ko lo kim lo ci. Joy me na phone ta. Tinat sin pip me tayin tong kula ke tayin nip ma song ni la le. Ok, ok, ok. Tayin nga kula me no. Gigi bang la sa ding maw. Hoih mahmah ing. La sa bo le zawl piang. La sa bo le zawl piang. Ut. Kia ding sek ne pen. Wow. Sniper good, good kei, gik lua. La sa ding ina. Joy ba, kai. Hello. Nang hi lam pa nang joy ziau ba. Tua. No cin pi ta nang te. Joy pa le nang tu ba. Nang phone to eh. Hi pen comment. Hi pan golden. Nang a pan. Okay. Teng pan nang sam de. Ngah kei yung ba kai ko. Ngah. Hello. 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 Thei siam leuleu pak bu. Kitul maw pak ning e. Mara ti bu, Mara ti bu we. Mara bu we. Za le we. Ni bu we. Twice. First, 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 first. Kan na ngak lai bong maw la sa lo di, la sa lo di. La sa di bang la sa di na deih dandan uh sa di a hiang cika bel nong leisak di. Hai, hai. Ngah lo hi kem. Ama a dan dom deuh in sin. Hello, hello, hello. Ui. Kidawk be ba mawk e. Na to kal suan hun ta. Ka mai kidawk beh vai. Na hawl phot bong mai. Ka mai kidawk beh vai. Na hawl phot bong mai. Ngah lo dan hi bo. Hong thei siam bo. Kilang. Nang la sa de. La de. အသည်းနှလုံးကို sniper နဲ့ မပစ်လိုက်နဲ့နော် စီ။ ဒီကောင် မပစ်ရင်တော့ ပစ်လိုက်မှာနော်။ Damdam maw Zo, PDF nungak te. Yes. ကောင်းပါတယ်။ Bol bol pian sa. Hello, hello. ဘာလူမျိုးလဲဗျ။ ထိုင်းလူမျိုးလား။ အော် မနောင်နဲ့ ချင်းလူမျိုးပါဟဲ့။ ဘယ်ထိုင်းလဲ။ ขอบใจไหม สวัสดีค่ะ ထိုင်းစကားဆိုလို့ สวัสดีค่ะ ขอบใจไหม အဲ့ဒါပဲသိတာ။ တခြားဘာမှမသိဘူး။ สวัสดีค่ะ นะน้องนะคะ Oh, watching, watching, welcome, welcome, welcome to. Mi ngak lai ne, tuni cun thong takin lang sa ding, no, la ka sak kawmkawm uh, no. Cika man hong pia zelzel ding. A pian a la ne. A pian a la siam. Sisi. Ci uh na guai. Ci lo maw le. Kei bek maw ci. Ci, ci. Na lai bu ka lai hat ki lai ba. စိတ်ရှည်ရှည်နဲ့ စောင့်ကြည့်ကြပါရန် လေးစားစွာ စောင့်ပေးပါ စောင့်ပေးပါ ခဏလောက်။ Guai comment khong sim pi zau sam ve bo le. Okay. Nang lut thei. Cin pi tang tang. A gamla na mu ko ding. Lam kei guai, lam kei guai. Camera talo kei chang ba. Enjoy sawm lua le, kinai lua ina, ngah kei kik mawk hi. Zolen Zotang mel hoih te tawh live kik in ci nei ciang ba. A mel hoih thei thei kong teng hi na. Lem kei kiau e. Ina, ina, ina. အဆင်မပြေဘူး။ ဆောင်းပေးပါတယ်ဗျာ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ဆောင်းပေး၊ ဆောင်းပေးပါ။ ဆောင်းပေးပါရောင်လေးစားဆောင်း။ ရှုပ်ပြောတာနော်။ Comment ဆုမကောင်းတဲ့ကွယ်။ စားရရှိတယ်။ Kan tung thei lo, midang hon tung thei lo. Ba kin maw nguai, te zong ba khel thei ngei tuni. Single i om em, single a om lo. Arrest tak kan om. Mizo pa khong tawh bik nek nek nei sia khual sung sung. Bang lai hi bah cin. Sa, sa ki ki kha. No, ong dok ki leu cin ken. Sang, pan ne. Ha? La sa wa. Anu ang di jo. Lang sa lo. Yang ne jo ai ya tu le jo. La thau le. La thau le. Ong bol pang we. Amau deih pen pen ni lo dia. Lawmit. Lawmit ong san ung e tuni thapai guitar tum ka sin ung e na e. Ka ciang guitar a siam lua hi lo ina a hiang. Nunga Lawmit lang ki ngen e ciang a maw. Tua sa ce ca nung e. Guitar bel khialhna zong om ding a hiang guitar na ngai kei un la a aw mahmah na ngai le. A lam a zong na ngai dah bo a aw mahmah na ngai bo. Pan pan ding. Be ba lu ci a gi tang pan sak ding ko. Lawm den pat sam ke. Cin pan om na. Lungmuante hong kikhel zel hi. Ina peuhmah silai hong pawm den ciang lawm hi tawh. Sianpa hong pia ka lawm hi pen na hi. Ei nasepna a tui bang luang khawm a, a lim a al a ne dawn khawmte hi hang e. Nang tawh ciang khat tang lai tung suang hi. Limpa bangin na thum thei zel hi. Sim lei a ma bang leng khawm thei lai pen ut va hi. Hong it mahmah i Topa ang a, sam bang a sang a hi zawk man hi. I dahna kei thiltui luannate mei bang thengsak thei hi. Putte hong kikhel zel hi. Eina sepna a tui bang luang khawm a, nopna bang leng khawm lai, ngil kei ni. Oh, nunnuam ciang khat tang lai lungsuang hi. Bang in na thum thei zel hi. Lei a pa bang leng khawm thei lai ut lua hi. Kum ni pa mai Topa a, sam bang sa na hi zo man hi. Kei dahna kei khitui luanna te, mei bang ciangsak thei hi. Lungdam ei, tua teng equipment khat bek hi lo dia. Nung ka keyboard guitar tong bat phei. Ci da, kong la. Ina, lungdam ei guai. Siam nong sak lo ang ko siam kisa peuhmah mai maw. Ning nang ki. Bokai. Siam nong sak lo ang ko siam kisa peuhmah mai. ဘာသီချင်းလဲဟာ။ အော် Tedim သီချင်းပါရှင်။ La ko zong hoih lo maw, ei hang hudin ko mel lo ei cha. Ba hong kham thei lo a. Cih ding khong na hoih ba. Ei. David, mungkin sini lah. Okay. Sia David ong join hen. Kia dei join kia le. Gigi lam ve, a ve va. Ama lam siam mah mai. Lam siam lo, lam siam lo, kei siam khong maw ya. Chu, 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 chu. Tua, a ngei a nih zong siam, la khong zong siam. Ya, TikTok dancer khat hi ai. Dancer, dancer. Dancer kim. Ele. Thiam ve lo, thiam lo e. Kan lungawi. Kan Gigi siam lua. Palangin siam lua, cei lungdam lua e. Ina. Equipment khat lon, ya, pa o. Lai hi tuni i live kha pen. Lasak kawm le equipment man ding don kawm. Sum zonna. Lawmte pau le. Sum zong leuleu ngei. Na share sak ziahziah un la, tua ciang zong equipment le cika u tho man ding. Hong leisak ziahziah. Hong khak ziahziah leu cin maw taw. Na share ziahziah bo. Na share sak ziahziah bo. Tuni lasak man bel cika nih bek ngah dingin kilamen ung ei. Nih hi lo 10 bek. Teta. Gigi pau bang nei ta maw? Gigi pau bang nei ta maw? Pau bang zong nei nai lo, bangmah nei lo, kizawng peuhmah ei guai. Pau bang la nei lo, cika la nei lo, equipment la nei lo, cika lukhu la nei lo, neih mahmah nei lo. DJ puak nei. DJ puak nei. Sia puak bel. Sia ko lo, PK khong nong puak sang i cina ten, hoih tak na khoi sak lo. Kei tangin i tangval note. Hello, idol. Steady kami. Okay. Kaya nang pau ve lawm nang a pau thei diang kisam hi ve. Ya, ka du khai un cika thupit dan le, ei ko, equipment thupit zia le, cika lukhu thupit zia maw taw tawm khat ong gen vak ei. Bang pau ya tua. Gen o le. Lukhu bel, cika lukhu bel hi le kisam maw ko hi Bang ci dia, ni bo, numei pasal ahi zong. Sihtan pai ding maw pai lo ding bel kithei lo. Ahi hang a pai, sihtan paite i zat limlim ding. Cika ahi zong, lukhu ahi zong, i koi men ahi zong kisam limlim. A thupina pen, thautang ahi zong, bang a, vanleng in, deih lo pen in vanleng i ngei ah, ei tawh kinaina in tu bang hi leh, bang ci dia, i lu lamah a them maw leng thei i cia, tua pen. Bang i kal khun dau zo mahmah e. Mihing nuntakna za ah 70 bang dau zo maw. Tua hi cika le cika lukhu i a thupina a thei nai lote. Nu mau mah man nung vaihawm bang a. Hi mihing khat takin ngaihsun leng, ei mah man piakkhiat kei leh kua man e khe lo dih. Ahi teh cin nu mau mah man. Thasan teta in panpih teta leu cin u dung e. Zomi Mungte in na nungvua siapipa tusak ve vua ci. Oh, ka nungvua siapipa pen tu dinga ka sap hi lo in hiah model dinga ka sap uh. Okay? Model dinga ka sap uh. Zomi Mungte, Mungte ci. Model dinga ka sap uh hi. Na veilam a nu hoih si e, hi tang hi le pen. Ka veilam hi ding nang. Hi ding e, en ve ya. Ka veilam hi ding pen. Na veilam a nu hoih si e, Jesus sets. Hoih mai. Guai na share sak ziahziah lo maw guai. Ci ka man nong kipeak sia. A tam zong hi lo maw, mi khat in teng 1 ta. Teng 10, a pe nuam te zong kingah. A tawm a tam ci khang mi khat ta in, mi khat in teng 10 ta bek hong pe zo leu ci. Bang a, hem ta bek ahi zong maw. Kei hih munah kihel zo ning ei. Ken hih munah 10, 20 tawh panpih nuam ing ei. Citen comment ah ngelh deuh vong nguai. Nuam Lun. Hello. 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 Mua ko ngei. Dam maw Zomi nupi dam. Nungai kipat zawh. Koiman le cika pen. Mipite i hong panpih nan tawh tuni ciangciang hi leh. Pasian tampi tak kahto tuan lo maw. Kahto tuan lo, a kahto bel a kahto hi nen dih banga mipite muan banga om lo suak a. Kihawmthawhna bel hi kei na, hong hawmthawh dan pan. Kidang pan. Na, bang hi dadang ci ve ham ci le, gentehna Tedim bang kiten zenzen le, a lungdam zaw, a nuam zaw, a kipak zaw. Lu le taw phawk lo leng a lam zaw ding pen kote hi lo na, mipite mah hi uh teh. Tua hi na, a nek khit bel tun gam sungah om buang sagih le lang bang kha sat khin in gam sungah om buang a ne khin kei leng bang hih khin ding. Ko kan nek hun un le zingsang nai 8 le lang, tak 5 le lang. Tua hoih tak ciamteh maw, nai 7 pha sat khit khong ciang ne khin maw kici ci khong. Lungduai kei. Tua dan hi. Ciang na he ka lungduai daldal pek mai sa. Mipite aw. Hanciampihte ta vo. Ina. Cian ina. Ong en nom lo ten la, na caw le lun la. Comment hoih lo khong ma dai. Kisim nuam lo hi. Kisiang gen pahpah ni. A kawi gen, a mam gen, a tang gen khong bel thei khang ina. Na ciam ni lo, cika, Kigaluku ei zong i koi mene zong mate mimal kim in i a thupitna theih huai mahmah ta ci ni, bang hang hiam cih leh, a hang om, tua pen gen kei ning. Bang cia. Bang. Bangzah kisam a ci ei dia. SK Khual bang a le nai. Tedim la nai lo ding maw, ei pawl in. Tedim lak di bang a, Tedim a ngalkapte hawlkhiat di deih leh ei mah man sum le pai tawh hoihtak ma pang khawm leng. Mate. A Tedim la la nuam, a kiban kisam la pe nuam lo. Phun phun lai, ciak ciak lai, mi hawm thawh lai. Tedim la nai lo ding maw, ei pawl in. La ni, la ni. La ni. Ta khat nei khin. Ta khat ta pa. Ci dan hi ei, tua kong ci uh hang bang a, a lungsim sia ci lo maw. Dan le i live hun. Ngai ki ni ngai. Tedim bang ngalkapte hawlkhiat mengmeng na di pen kilungnguh mahmah, 90% bang lungnguh. Tua pen a lungnguh tam mahmah in a, a pekhe di mi taktak ciang a um lo a, ei mite a tam zaw a. A semkhia taktak zong kitam khol lo. Galkap tam kawm in la lo ko zaw bo cin. Ngamdang khong om leng bang. Tua kong ngen uh ciang lungsim sia ngaihsun kei bo maw. A thu a kong ngen na uh na khat peuhpeuh. Bang a le, bang ci da le. Na Zopa be a lam. Mangpau tawh zom ziau. Was. Zolen hanciam ni, eve hanciam khawm ni. Koi nong nau tum kapsak le kapsak lo thei khang i koi men de in kitomtom ei, leisak o. Hanciam, hanciam ne khuapi pa. I koi men man di piau. Yes. Kim tawng e ci. Kim tawng in zi nei. Zi nei ko ko ki. Idol nang ma. Pai khak du ma lau nge. Mo gi gi ci. Zolia te Malaysia ong pai vo nang pa salang la ding maw le. Koi mawtaw kham peuhmah hang ei Malaysia lam hong gen kei dih vo. Saizang le Tedim kikal mawtaw kikham a mawtaw. Maluai san bu. Sum. It le ngaih teng. Equipment man di kisam e lawm. Nong it nong ngaih le. In. Equipment pen. Ha. Ka pa pi thak pa ung kai nung ei, pa thak khat, ne, khat, ne, ya. Wow. Ya. Ma pi thak pa ye. Tangval non lo maw, ong non lo. Ong non lo, ong non lo. Single hi non lo maw. Ya, zo so khol no ye. Tong e je. Papi thak pa. Papi thak pa i mawk na ina, equipment khat ta tet. Ji de mai ke men ma ta. Kuna ngen ngen bo kipum khat deuh le maw. I ka dawk le mel view ka ziah ziah ve le. Mi te sa li. Sa di. I damdam uh te maw fighting. Cin pi tang dawk le. View tul bang ka tau de. Bang la. Bang. Bang la. Okay. Bangzah sa ding ci le ciang. Za dai na. Zak na hua ta comment. Mipi in. Mipi lung Zomi le Zomi kipawl le uh cin fan zon kul lo mai thei maw? Okay, Zomi. Khak ne ngai sum ke pei no maw? Koi ke pei no. Zomi te i lunggulh lian pen Zomi. Jack sungah. Equipment khat pen teng nguk maw? Song khat teng nguk. Tua ciangah cika pen bangzah le teng song teng nguk. Equipment khat ciang pen teng guk ina, cika lukhu khat ciang pen teng guk ina. A sungah nong piak nop bang le teng sawm le teng nih ding maw? Teng sawm le teng nih. Teng sawm le teng nih. Nong piak zahzah uh Pasian in no pia kik ding. A zah tampi a. Bang. Live khah ding sum bangzah tawh kicial. Kicial le kuan khah dawkdawk ding. A koi a maw? A ke pe number. Wa project group sungah an la cin. Om lo. Upa bi ke pe phone number, ke pe number. Nin khan ma mu lo ma. Nong ro, nong ro. Ui, a dang i rai rai tua. Nong tua sungah kitel, kitel lo mu. Den nang na ke pe number. Uget leng maw, a tungah bale screenshot. Pian pat kong bawl kei bale ci luai mang ni cin. Na hara. Ni sing ke pun ta gen. Khai bi to. Bi to. Ei tungah ka piakna ko, ei sitan pai na sa. Nong kizaken te cha. Oh, kikhak lai a. Yo, tang kizaken te kikhak lai. Nang siau ngen ma. YDF. I kua a ci ken zong thei lo ci, nang tan ai ci lo ci ma. Tan ai ci a fak ken te ci. Tapan aman tua la na, ama khat la sa ken, ken hi la ni sa ci. PDF Zoland, PDF Zoland. Aman ci a fak ken te ci. Tua le nang a kei a, Mawite a, an tung a, kei ang thei di. Cika. Le lukhu ma, ai thak le. Mai tha bi ni. No, kisak kai kia ma sum bang. Nu tua i den na zong mo ko na hat ba. Lukhu kan nang ni. Na yong. Okay, kisak ang se guai. Khua dam lo maw U Gigi. Hello, khua bel dam in maw no mai a. Kihoihsak nuam ke cha, numei kihoihsak dan khua dam phawk lo ci cha. Perfect. No, kisak pan e. Okay, Gigi. Hello, welcome. Nuam lek. PDF Zoland, YDF. Nuam lek. Thin chana. Equipment khat teng 6 bek man ei lawm. No sum sang sang te din haksa mahmah ki teng 6 khong khak pak ziau. Zata. Okay, tuni bang le ke equipment khat ei zong. Hi zan ka khuapi khat ang lut ei. Khuapi nu mah it huai e ci. It huai ang equipment ngah hang e. Singpu. Khuapi khat ina tawh equipment khat bek. Messenger pan. Hong kingak hi. Amen. La min muang. Singpu, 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 singpu. Nong tek ke na min sam tha pai ding hi. Okay. Okay, okay. Sawt lo in pai ni ngai lawm. Ngi mingala ba. Nyam siau. Nungak mai na kikup kawm uh equipment bai zong. Equipment go, equipment. PDF Zoland ngalkapte na etlawm tak le nasa taka ngal kido theih nang equipment cika kisam mahmah ka hih manun mipite aw panpih dih vu. Hello, အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီနေ့တော့ ကျမတို့ရဲ့ equipment ရယ် ပြီးတော့ ကျီခါအုပ်ချုပ် campaign လေးပေါ့။ campaign လေး အခုက ရှိသေးတယ် လိုသေးတယ်။ ရာခိုင်နှုန်းအရပြောရမယ်ဆိုရင် 100 ရာခိုင်နှုန်းကနေ 10% ပဲရသေးတယ်ပေါ့။ အဲဒါကြောင့် မိဘ ပြည်သူများ အနေနဲ့ ပါဝင်ပေးဖို့ ဒီကနေ ပြောချင်ပါတယ်။ equipment ပြောပြီးသားဆိုပေမဲ့ ပြန်ပြီးတော့ ပြောရအောင်မယ်။ equipment တစ်စုံဆိုရင်တော့ 6 သိန်းပေါ့။ ပြီးတော့ ကျီခါ ဦးထုပ် ဆိုရင် 6 သိန်း။ အစုံ ဝယ်ပေးချင်တယ် ပါဝင်ပေးချင်တယ် ဆိုလို့ရှိရင်လည်း 12 သိန်း။ ပြီးတော့ 6 သိန်း မပေးနိုင်ဘူး 1 သိန်း 2 သိန်းနဲ့ပဲ ပါဝင်ပေးနိုင်မယ် ဆိုလို့ရှိရင်လည်း ဒီကနေ အမြဲတမ်း လက်ခံနေပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကူညီပေးပါဦး မျိုးတို့ရေ။ အမျိုး ချောချောလှလှ ပပလေးတို့ရေ။ Zogam a ding PDF Zoland bek mah hi e. Amen. Na ci lua. Cinpi. Na ci lua. Na ci lua. Cinpi. Siko nong kici le lo. Cinpi le ka kici. Cinpi Cinpi. Okay. Hitek hitek Cinpi min nei sa. Okay, tuni guai. Kuan hong pe ding guai. Kingak lah le lai. Kolo sum pen messenger ho pah dih nin la. Nunga live lana hi le pen, cika equipment a songa pen, 200,000 kingah maw, 200,000 kingah ina, le tuni kong lona hang pen zong, live lon kei leng kuaman messenger ho ngiat lo. Tua hi cia live tawh direct a, khat khat te bang hi le pen, live nang lon zia uh ciang, kimuang pan, tu hun ciang mi khiam tam lo ciang live nong lon uh ciang kimuang pan nong kipia ngam pan ong ci zong om ciang a, lai a tenten sang cin live a direct ang lon ma muanhuai hi kong ci nop na hi sawi. En la Kawlpau thei lo a. Kawlpau na thei kei le Tedim pau ka pau ciang na ngai ding a. Ci ma, ci ma na. Sum le pai tawh panpih zo leng ut mah hi veng, kuang sawp di khawng a kisap leng sum vo. Kuang sawp di khawng kisap leng sam vo na cih, Mali lama te maw, kei le ko kheng pan maw. Ko kheng pan hi le bel kuang sawp khawng ko lo ei ko dai, ei kuang tek sawp ina, kuang sawp ding tam ngiat lo. I cia Mali lama ten kuang sawp ding khawng na neih vua le hi taka pen na sam leu cin maw. Dukhai lawm pen. A nunga kikuppih ding pen. Lasa meng bo le. Lasa meng bo le, ci ka lai sai po la dong khat na man khin maw. La dong khat man khin na hiang sak man kua man hong pe lo ne ciang wa ko lasa nawn lo dong. Na equipment uh le lukhu et theih pak ding om dia om. Gim na bala. Equipment le cika lukhu. Cika na tak la ke man pia zia zia ning. Cika pha lo equipment le cika lukhu pha zong. Okay, okay, na ngak bo, na ngak bo. Ta minute zong sawt ken sei ma. Hoih siu ca hoih zo khang e. Kithau lua ia. Kan sung am de. Tung ngam mem ma hi wa. Dai lua thau. Dai lua thau. Op maw. Op maw, op. Pasi ba. Ti dok pe po di nu. Tel lo hong num kha ko le. Ai thoi ma ma zo lia mel hoi ma. This year is what changing le sang. This year na pari tat khat hi ngei. No Zomi maw Chin te sawt tak. Tua bel nang i kaih dan. Hi ziau e. Zomi maw, Zomi hi uh teh nang ci le Zomi, Chin te sawt tak hi uh teh na ci le Chin te sawt tak. Tua bang ngaih sunsun lai te mi hai ye lo. Okay, equipment tung kai. Equipment hi tanga. Tua kong gen gen teu equipment hi tanga. Ciang. Tunia ko i project lian pen hi le hi equipment le hi cika lukhu bek hi na, cika pa nai lo hi sunga cika te ma. Dan. Ka khuk dan ko. Ya. Hi pa nai lo maw, tua kong don vop pa nai lo gik pek mai hi. Maw lo, pa lo nga kha ding. Bolet. Pa lo nga ding. Hi. Tawi thum, kim khang phan se mai, tawi thum le lang. Tua pen a mai a. Tua pen a mai a maw. Tua ciang a nung a zong hi tanga kha, hiam te khan mau ngai maw. Tua ciang hi equipment te pen. Ten guk maw, hi na, ten guk tawh kizui a sa zong hoih mahmah zong to hi na, tua ciang hi tanga, van kisam te, ei zong, cibau te a kipan ciang tanga kipan kikoih ciang. Na, ciang hi cika lukhu, cika lukhu maw ya. Ci a ka, ci tha ka ye koi. Ci a hi, a na khempeuh bel ka zo lo. Le ni ci hong yang tu bel bel le hong ka zo lo na bel thei lo ina. Yang, bum, le ni ci a tang leng ciang ciang ka zo maw hi tawh. Hi tawh mi tampi tak i nuntakna. Mang ci dia. Bang kici a. Mi tampi nuntakna. Save. Hun khia. Mang pau pai mang pai mang pau thei lai lo. Ci dan e. Pau pai pai pai. Tua ko project a bel hi cika pa nai lo a hi cika. Cika zong le nung na ci uh le hi cika zong teng guk teng sagih ma man ding ma. A tawi thum. Tawi guk tawh. A kikai teng tawh. Tawi thum le lang. Equipment ya. Koi takin bo, ka ciang. Equipment hi le pen hi dan hi ziau ina. Ya, cibau koihna maw, ina, thautang koihna kisam lai tua pen. Pa nai lo hi lai vet, thautang koihna hi le hi a bek neu neu te kisam tua te a zong nong pa bon na bo le zong kingah toto lai ina. A hiang, tua te i ci mai ina, i equipment te, a ya khai no a pi dong mate, i ngah dong hanciam khawm ni maw taw. A ci uh na. A ci ding in zong lamen tekin. Amen. Okay. Bang cia lam bang tak ma. Nei koi menu thau tua kap sin un a khan takpi mah hiam sin na dingin. A bang khat. Hi pen khan hi ci ya khai nong om lo ina a hiang. Khan bel khan ina maw. Gen ni ngei. Galte tawh i kido ciang i mai tektek pan hong kap lo ding. Ina a gal, a kigal, a kikap ai ciang a maw. Khan bel khan lua. Na san na ba le ko ka kem buang pai o nang ko reng sil sak ding san sak lai na. A ti cha so ding. Lak lo a kap sa. Tua ka ciang, ci ka khan maw khan lo ci na thei na ba le tawm khat na ngak lai. Thau tangin a vut letna khat, a vutna khat sa, khat ong lak ding maw. Tawm khat na ngak lai bo. Sia mahmah thiam mah thiam thiam kiang nungakte ka pak. Chinte sawltak hi pah. Ok, Chinte sawltak. Chinte sawltak nong cia le, Chinte sawltak. Zomi nong cia le, Zomi. A hiang go bel. Zopau a pau kei ve ua. Chin. Khen thei khang e, khen thei khang e, ko hai lai lua. Na. Ko hai maw, tua ngaihsunte. Ngaihsunte, ngaihsun nau kicing lo maw, bel ko maw. Ei ngaihsut dante, ei khuak tun dan tek hi zia. Very funny. Very funny. Nui vo, nui vo, nui vo, ciam nui kigen ne guai a takin na la tha gu de. An kan u te. Tua ciang hi ci ka pen, te ci ka tang ko, ci bang hi le, ka lawmte khat uh, hi ci ka tawh. A nungta zo khat om maw. A nung khat mi khat bek hi lo mi tampi tak hi. Hi ci ka lukhu ta maw. A nungta zo mi tampi tak om. Ang hi thei le pen hi tangah i bil dong a kikup suk sok bang hi le hoih peuhmah maw. I gel le net ciang tu hang tua zah te pi a kikhan lo. A kikhan zah ding a kikhan lo maw. Hoih mahmah hoih cih tak a hoih. Tua ciang, equipment zong mate thupi cih tak a thupi. Cika nei pong dingin equipment nei kei leng kizang thei tuan lo ei ciang a maw. Na. Nau khup siamah hu zo ding hi leng bel huh nuam mahmah hi bang maw. Ok. Tua nong ci zong lungdam lua a, hong hanciampih vo. Mate no teng mah hong kimuang ina. A tawm a tam ci lo ina, teng khat teng nih 50,000 a kipan 10,000 a kipan mate. A tawm a tam hi lo ina, no i hi thei zawh zahzah uh, hi teng pan ko a tihmat piu ngiat hi ung, lungdam takin sang ding hi ung, tua ciang tua ka sante uh zong ko cika leina mah zang hi ung. Ciang. Ko ko in bangbangin hong gensia zong gam le minam a ding na mapanna uh thupi ziau ei, na mainawtna uh a lungkia kei vo na piang. Ok, lungkia lo e. Dan a hong kipaupihna tawh a lungkia ding hi leng pen maw ka lungkiatna ding uh sawt lo ding hiang. Thuman lamah kiding ci, thuman kithei. Ko pen kam tawh a genkhia thei lo ina, sepkhiatna tawh a lakte. Kei hi leng maw, khuasung khawngah om om kei un, mipite kilau mahmah hi. Khuasungah om om kei un, mipite kilau mahmah hi na ci uh. Mipi hi ven maw taw. Sia lung hi leh. Nge. Nge no. Ke. Ok. Dena pen maw ya. Thau tang i pai let na, thau tang i na khan na. Pak na maw ya. Ya pai let lo na mu na. Hi deuh cin. Ya maw, ya, ya, ya. Hi tanga thau tang i vutna maw. Na. Hi lamah suak kheh zo lo hi pen a kisia hi ziau maw, suak kheh zo lo. Koi tang nek sak lo. Hi te khong zong maw. Na khat. Ya, vang suak zo lo, na muh dan uh. Hi pen a buansia kikek hi ziau un maw, vang suak zo lo. A pen nen lo, na mit ni uh ta. Dena, teti tong pia vong ci te hoih takin net sak vong maw. Na teti tong nong pia sak manu khat bek na lei lo uh phamawh ding ve. Hoih takin lo. Ya hi pen a mai lam maw, a mai lam hi na, ya thau tang to kikha. Ya, zong kikha, yang a nung lam bang mah ci lo. Hi ciang pen a kikek hi, hi zong but let suak lo maw. Hi a but let suak hi le hi lam zong kisia ding, but let suak lo hi ciang hi lam zong. Nen suak lo maw. Nen suak lo maw. Ina, tua ciang. Hi tenga no Zomi maw, Chinte sualtak tua tawh ong buaibuai kei phot un la. Ko i, tulai ta ko i zon pen, fan cini, cika equipment le cika lukhu man niang kizong hi na, no i kitot na dinga ko ong tuitui lo maw, tua i cianga, comment hoih lo lo nong ngat seu sang na caw lel un. Kitel lo pi, kitel lo lai lai maw. Ok, ok. A thei ngei. Thei kei kei ngei le. Kitel lo ngiat lo maw, guai hi tengah. Maw. Cika bel let ngiat lo, hi bel za za. Hi bang hi le, dena sang sa lo to lai na. Ena. Sa zo, a level bel kibang. A level kibang na. Tua maw hi. Yang hi. Zo hi. Gik lo hi. Dena gik sa lo. Hi ciang a level 4 maw. Cika level 4. PUBG mengmeng thawng thei dei ve. Level 2, level 3 um in. Hi ciang a level 4 maw. Level 4 maw hoih mahmah thei ta. Ya. Mihing nuntakna 180, 90 bang ken lo maw. Tua ciang. Hi lukhu ciang hi le. Hi lukhu zong level 4 mah maw. Bang a le meter 100 bal deuh khong pan level thau tangin bun nawn lo ahi. Hoih mahmah maw. Leihuai hi cihna hi zong maw. Hiang a mi tampi tak nuntakna a nuntak lawh a si ding kim lai mate. Tua ciang a si lo ding kim lai a si lawh zong tampi tak om hite om lohna hanga. Hi ciang bel let mat khat bang sa e, let mat khat bang sa na, level 5, cika level 5. Kai nang pau. Tua li tuang lau kong. Teng ye kisam. Sum khang mai mai mau lian ni tuang. Tua he guai. Ball bun man di sum kisam tul mai e. Hi bang hi le bangzah taka khan ding sik gin sel sel e ya. Ging mahmah tawi thum. Nai sun ve ba hi tawi a mai a cika tawi thum, a nung a cika tawi thum. Tua te ka gawm leng tawi guk maw, tua khiciang thau tangte tua hi lai le tawi bang tai to ding tua te. Cika lukhu tua hi le. Tawi 10 val, tawi 10 val tua. A suk a to. Mawh kisa lo a kitai tal tal hi kam hi le. Lauh tai leng tua ta khawng ki awl mai kei nguai, zang mahmah lele. Ki awl mawh lo hiang i nung deuh ang om ciang bel kisi zaw mai hen cin kitai tautau. Kei ci nuam zaw in cin a hiang la tai veve ci ang hang in a maw. Pi sang ia sang khawng pen a kikan lu kitai ven lauh tai leng maw. Bangzah mana deih, bangzah mana na deih te a cin. Teng 12. 12 ye level 5 te maw. Na se mahmah e ciang a mate mipi bete lam pan tampi tak nong huh dai ding uh kisam. Tua ciang nena comment a ka sim khat pe, ka sim khat hi le. Fan zong zong ci. Hi koi man te pen a kisia thei maw, mihing nuntak, mihingte nuntakna ka tua kibang kisia thei. Ina kizang kik thei nawn lo, mihing zong i sih khit ciang kizang thei nawn lo. Tua hang mah bang a hite zong Kisia khin le hi equipment te bang a dik a, equipment te bang. Sitan a pai pawlkhat om, tua teng pan le ne ci to ci a ang nusia tampi tak om, tua ten zong Cika mah a bul om, equipment thuah in a hiang Cika kinei lo cia equipment bek tawh va pai un a, tua equipment in thau dal zo lo maw, thau tang dal zo lo, le ne ci zong dal zo lo i ciang a, hi Cika te om mah, om lo i ciang a, tua hang tawh ong nusia zong om mate. Vanleng in bom khen tua tawh deh taka khasuk in tua tawh ong nusia zong om, tua den Cika sil a hiang vanleng tang zuzen bel hi ei Cika ten ang zo lo hiang. Hoih veve. I gei khong ang tu bang hi le bel hoih veve maw, tampi tak nuam tuam. I si, a si ding kim lai kisi lo tuam a, tua dan hi na, deh taka ang khak ciang bel kitat nai nawn lo mate. Tua hin, tua khong hanga zong a sia tampi tak om, sitan a paina i zatna hanga a sia zong tampi tak om ei ciang a, na pen, na van khat i zat limlim pen a sia thei hi na, a siat khit ciang kizang kik thei lo lo, ca thak kilei kik zel hi na, nidang a i lei lei sate pen tu hun dong kizang lo. No, na bang ci a, no na neu lai vua ci a mai ni, na buan sil khat uh tu dong zang thei nawn lo di veu ci na, a neu lua khong om hi ven mate. A tha neu te bel thei khang, kei dan a tha gol te bang hi le ka ci na. A mi si te uh a hamphatna a ngah uh bang om mai hia? Okay, okay, okay. Bang hang ong en thei lo ci cin comment ang pai veve na lem te, gentehna paktatna khat bel ong nei giugiau te hi taka ong comment men pen in. Pau Mun Ke Guite. Paktatna khat bel ong nei veve hi ni te, ong en thei lo ci cin a hiang lang comment tantan. Nang a thuat bang hi zenzen le cin kong gen seng ngiat lo ding, nang thu tawh kuamah buai ngiat lo hi na, ko i buai pen equipment man le Cika lukhu man ding. Nungpiakna bawl le pia. Na lampi totna, na lampi totna ah nunglam en en lo in pai lal sin lang. Ya, Pa Mun pen a ci vo. Ko tuni akphei na meh ung ei, no bel dai lua mah hinte maw di sia. A caw. Ko tuni a taw meh. Dai lua caw. Dai lua caw. Nang ne ngei lo di ve cin dai lua, kua tengin dai lua kan ne ngei ka ci ciang moh dan a kikang he dan a. Tuisa tawh kidiah masa in tawh kiciang a tui kisung khen tawh ciang kisu e. I zasan sukna tawh kisun tawh kiciang tua teng kilawm in sathau a kikang kikin ne leng ka sai dai lua tui sang mang a. Sia ve. Lim ci taka lim ei tua, tua zong na san vo dai lua ne ngei te dai lua cim takin a ci ci ten. Moh sang lim zaw a caw bang. Ina, i kinial nial le i koi man man niang leng khe ke. Hun bei ei. Equipment, equipment, equipment. Okay, wa i equipment man ding ngah nai dia. Na kinial uh na man vua le. Ong lut nuam te hi teng pan video zo len pan kilet khan den ve maw, a kua kua zong kilut thei den hi ci khat hi na, tua hi ciang, a lut nuam nuam ba, a lut nuam video zo len sung a lut nuam a lunggulh nuam ba le zong Messenger pan kisep tuai thei maw. Langcin Khualpi hanciam vo, hanciam khawm nei Langcin Khual. Lungkia kei o. Kei zong lut nuam hi veng guai. Nong lut nop vale kilet khan maw, Messenger pan set toi bo guai. Ina. I kikupkup le i koi member i pai kei ina. Tuni bel. Tua sa tua i sak pong leng maw tua i kitot. Ko tua bel kitong lo ding ina mipite khat na kinial seu sa. A la a sa ding, a ken la a sa ding sa nau mawi. Ko sa khin ina na nung le ka i kik in la nen kik le cin. Kei bang guitar tum e. Guitar siam lo pipi a na tum kei ni. DS Hau ken zong pe nuam hi veng u mawi. Kilet khan hi zo, DS Hau, Hau pi aw. Kei comment mu thei lo maw, mu thei e. E ta dui ma ho bu PDF zo lem ba. Misi na long ne chi pi ba. Ta long be ma piu ni ya long ti. Thungetna tawh ma pangkhawm ni ei, a panpih zo lo ten thu mah ngen ni ei, i gam a dingin no mah hi ka lunggulh uh. Thungetna tawh hong panpih bo ci leng lah. A nei tau zong thungetna bek mah tawh hong panpih ding pawl. Ye ta kei gua i no lah ki-awi lo teh. Ngaih dalin teng khat le, ui, ko pang hi a. Teng khat le 50,000 tawh ma pangpih zo ni ngei, tampi pi pe nuam mah hi veng i zo nai kei pawt i ngei siam a. Ok, lungdam ei Ngaih dal. Kote hi ko ka lak na buh kiphunphun na sang. Ina, Messenger pan hehpihna tawh hong hai ung maw. Tua ciang kei pei hong khak ni ngei. Teng khat le 50,000. Lungdam lua ei, tuni ka ni thau tua in ci. A dangte lang phunphun mawk ina. Ina gen sa mah bang a note tuni a ka cihte uh pen a mawkna dinga kizang hi. PDF Zoland te mi khat se ci na tua i zak cianga lungnuam lo kei, RIP maw. Khong i va kicih kei sang i nuntak lai mai mi ki bang ci le kibuaipih thei leng maw le, sih khit ciang bangmah lang hih sak man lo khong i kicih kei sang i nuntak lai ma a ama ding ei teh ama kidal nading sitan paina khat a neih le zong ama i nuntak nading cih dan khat tawh i koi man ken pawan ning ei cih dan khong ama le zong kingai maw. Na, tuni pen hi ciang tawh ci phot leng maw tawh. Messenger pan equipment ding a tawm a tam ci lo a maw teh nong khak nop bawle zong Messenger pan kingak ding hi. Live lon sim bek Messenger pan a kingak hi lo ina, live ka lon kei uh zong Messenger pan hong kingak den hi. Messenger pan nong hai uh ciang bang ko nuam lua. Ei ciang a Messenger pan hai ding ina, kei teng khat teng nih tawh pawan thei ning ei ci dan khong ama zong nong pawan na ding uh maw teh, hi teng pan hong ngen nuam ung ei. Ci ne le lungdam ei le zan pha vo le tuni ai ding. Tukal sung khat vei limlim live ong lon kik ding, tua hun ciang zong kam khum taka i kiho thei ding lamen ing ei. Tuni bel ka lungduai kei pian ei, maisak vo. Zan pha tek ne le guai, Messenger ong kingak den ding, zan pha vo.